الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Halaman 15, baris kedua di bawah syairnya itu lah. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. وأما قوله عليه السلام: الندم التوبة، فهو على حد قوله: الحج عرفة، أي معظم أركانها الندم. وعلامة صحة الندم رقة القلب وغزارة الدمع. وقال بعضهم: توبة الكذابين على أطراف ألسنتهم، يعني قول أستغفر الله. والمعنى: اطلب أيها المكلف متابا حال كونك متلبسا بالندامة، أي التحسر والتحزن على ما فاتك من العمر في المخالفات، وحال كونك مقلعا عن الذنب في الحال إن كنت متلبسا به، أو عازما على العود إليه بأن تتركه وتقوم في الحال على أحسن الحالات، وحال كونك متلبسا بعزم ترك الذنب فيما يستقبل من الزمان إلى آخر عمرك عزما جازما، وحال كونك متلبسا ببراءة الذمة من كل حق الآدمي كمال أو قود، أي إذا تعلق بالتائب حق الآدمي اشترط تبرئته، وذلك لما روى مسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من كان لأخيه عنده مظلمة أو مظلمة في عرض أو مال فليستحلله اليوم قبل أن لا يكون دينار ولا درهم، فإن كان له عمل يؤخذ منه بقدر مظلمته، وإلا أخذ من سيئة صاحبه فحمل عليه، فإن لم يعلمه المستحق وجب إعلامه، إلا إن كان يخاف زيادة الغيظ لو أعلمه، فإنه يسأل الله أن يرضيه له مع التضرع والاستغفار. وإذا كان المأخوذ مالا وفقد مالكه ووارثه دفعه إلى قاض متدين، فإن تعذر تصدق به على الفقراء والمساكين بنية الغرم له إذا وجده، فإن كان الآخذ معسرا نوى الغرم إذا قدر عليه أو على شيء منه، فإن مات مع نية ذلك قبل الإيفاء فالمرجو من كرم الله سبحانه العفو عنه. Nah, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma qauluhu alaihi salam, adapun sabda baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, "An-nadamu at-taubatu," menyesal itu ialah taubat. Maka, fahuwa ala haddi qaulihi al-hajju arafatu. Maka sabda tersebut adalah sama maksudnya seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, haji itu adalah wukuf di Arafah. Nah, artinya apa? Ai, maksudnya, mu'zamu arkaniha an-nadamu. Nah, nang paling besar daripada seluruh rukun-rukun taubat itu adalah menyesali perbuatan dosa. Sama bandingannya, paling besar daripada seluruh kewajiban-kewajiban di dalam pekerjaan haji adalah wukuf di Arafah. Nah, ini hari ini hari ke-12 lah. Sedang Jumat kah? Kamis, Jumat, Sabtu, 12 hari ini kalah, 11, 12. Hari ini masih melontar nih. Nah, cuman nang hari ini sebagian kaina ada maambil nafar awal, makanya dua kali sampai hari ini aja boleh sudah bulik ke selesai gawian hajinya. Ada kaina nang maambil nafar tsani sehari isuk lagi. Nah, selesailah gawian ibadah haji. Nah, khalas haji jar ngarannya. Kita doakan bersama-sama nih lah. Mudah-mudahan saudara-saudara kita, dulur-dulur kita, keluarga-keluarga kita nang melaksanakan ibadah haji diberikan Allah keselamatan, diberikan Allah haji yang mabrur diberikan Allah, umrah yang diterima, sa'i nang dibalas kebaikan oleh Allah, dan ziarah nang penuh keberkahan sampai ke kampung halaman dalam keadaan nang terbaik, insya Allah. Berarti bila menyesal itu adalah paling besar rukun taubat, inilah nang paling utama. Harus ada penyesalan. Harus ada penyesalan. Nang ngaran menyesal tu napa ta? Iya, bahasa kampungnya jar ulun malian jara, jera, kapok, ya kalo lah kapok tu pang dah. Jadi modelnya tu membekas, napanya neh, merasa ruginya tu model membekas di hati sehingga kada, sehingga menutup keinginan handak maulangi lagi. Bila handak taulangi, keganangan, oh ini aku tabulik pulang nih, sakit pulang aku nih. Wa alamatu sihhatin nadami. Nah, kemudian menyesal itu kan ada penyesalan nang bujur, ada nang kada. Lalu kayapa kita mengetahui aku ni sudah mempunyai penyesalan kah dalam hati atas dosa-dosa atau balum kah? Ada jua penyesalan, bujur kah menyesalnya atau masih pura-pura kah? Atau masih belum benar kah lagi ni lah? Nah, di sini cirinya, ujar sidin. Ciri sahnya, benarnya penyesalan di dalam hati atas dosa-dosa adalah riqqatul qalbi, lembutnya hati atau tipis hati. Tipis hati itu kaya ini, bila kita mendengar kaina kisah-kisah siksa, tersentuh, takutan kalau pina saurang nang cagar dapat siksa. Bila mendengar pulang kisah nikmat di akhirat, kisah surga, kisah syafaat, sedih jua pulang. Sedihnya ni napa? Kalu pina saurang nih karena keburukan dosa nang sudah digawi, kalu pina kada dapat. Nah, itu orang nang lembut hati, mudah menerima nasihat, capat kaina merasaakan, napa ngarannya, umpama telah kaya sebuah nasihat nang untuk orang lain. Nasihat untuk orang lain, kita mendengar orang sama orang bepandir, yaitu kita tuh merasa tersentuh, bukan paanggapan, kada lah. Ini nang merasa lembut, apa, nang lembut hati ini bukan nganggap, kada. Ini merasa diri saurang nang napa, nang tamasuk daripada nang disabutakan tadi, kayanya aku nang disabutakan itu nah. Lalu untuk memotivasi, makin banyak istighfar, makin menguatakan keinginan kada handak lagi, kuat tekad pokoknya kada handak lagi mendekati nang jahat-jahat tadi. Kalau pina siksa saurang nang dapat, nikmat-nikmat akhirat saurang nang terlepas. Naudzubillah min dzalik. Nah, kaitu keadaan para sahabat-sahabat Nabi bahari lah. Buhan sahabat-sahabat Nabi itu bila baginda Nabi kita mengisahkan kisah neraka, ya Allah, betetesan air mata mereka. Sebaliknya pulang, bila Nabi menyebutakan kisah surga, betetesan jua pulang. Kada nang model bila mengkisah neraka sedih, bila kisah surga bahagia, kada. Sedih jua. Kanapa? Karena tadi khawatir kalau pina diri saurang ni kada berhak untuk masuk ke dalam surganya Allah. Nah, masya Allah lah. Jadi penyesalan itu rukun terbesar taubat. Kemudian ciri penyesalan itu benar, hati itu menjadi lembut. Wa ghazaratud dam'i, dan mudah menetes. Mudah menetes saja gin lah. Asal mana ghazarah tu jaka hujan tu labat. Mudah menetes. Kalau bahasa rantau, inggil. Banyu mata tu inggil. Nah. Inggil tu hampir jatuh lah. Bahasa Jawanya napa? Meh. Kada lah, meh tu menggisit lah. Meh tu parak, kanu model kaya sedikit lagi kaytu nah. Kada tapi tahu jua ulun nah. Nah. Kaina mandangar nasihat-nasihat, lalu marasa saurang ni balum kawa maamalakan, balum kawa lagi tasantuh hati, lalu timbul taungut mamikirakan, mamahami kaytu lah. Nah, itu urang nang lemah, lemah hatinya. Mudah-mudahan lah kita diberi Allah lembut hati nih. Nya tanah itu, tanah tu lah, tanah nang lembut, tanah nang subur, itulah nang kawa ditanami. Bila tanah nang, napa ngarannya, nang karas itu, ujar urang bahari kitat. Itu dimacam-macami, itu kada hakun tumbuh jua. Inya manarima disiram banyu gin, mangandung banyu itu kada hakun rasap. Nah, itu tu lah. Atau pulang tanahnya bagus saja tapi tinggi, kaya gundukan atau balambikaan. Nah, kaya balambikaan, walau tanahnya bagus, sekadar menyerap nang tersentuh banyu aja, kada kawa menampung, kada kawa meresap ke dalam. Wa qala ba'dhuhum, dan berkata sebagian ulama, taubatul kadzdzabina ala atrafi alsinatihim. Nah, taubatnya orang-orang nang balum bujur, orang-orang nang masih badusta, masih belum serius, ala atrafi alsinatihim, hanya sekedar di ujung lidah mereka saja. Astaghfirullah, jar ya kah. Tobat aku, jar. Kapok aku, astaghfirullah. Tapi kaina ada kesempatan pulang maulangi lagi. Nah, itu masih belum bujur taubatnya. Belum meresap sampai ke hati menjadi lembut, bahkan belum sampai kepada menetesakan air mata. Nah, nah. Yakni maksudnya oleh sebagian ulama ini qaula astaghfirullah, hanya sekadar mengucapakan astaghfirullah, tapi kada meresap sampai ke dalam hati. Nah, jadi kita lah, amalan orang nang betaubat itu kan banyak istighfar. Hatinya penuh penyesalan. Jadi, membaca istighfarnya itu diresapakan ke dalam hati. Boleh caranya dengan maingat-ingat dosa dan kesalahan kita nang kada terhitung lagi. Maka satu kesalahan aja sudah cukup menjadi sebab kita, mun Allah handak, mun kada diampuni Allah telah menjadi sebab kita masuk ke dalam neraka, walau dosa kecil. Nah, di antara cara orang dahulu, jar lah, menimbulakan penyesalan, penyesalan dalam hati nih, yaitu memahami bahaya dosa. Dosa itu ternyata lebih berbahaya daripada racun. Racun ni bukan racun nang biasa, racun nang mematikan. Kenapa jadi lebih berbahaya daripada racun nang mematikan? Karena racun itu apabila termasuk ke dalam awak, entah terminum kah atau meresap lewat manakah, bahaya terbesarnya adalah garing, lalu garingnya beparah, meninggal, selesai. Ya kah? Itu bahaya racun. Kan bahaya banar sudah nih. Ternyata dosa itu lebih dari itu. Kalau racun membahayakan tubuh, bahaya. Kalau dosa itu membahayakan hati dan pikiran dulu, nomor satu. Setiap satu dosa itu akan meracuni hati, ada noda hitam nang menempel di dalam hati, kecuali dibakar dengan panasnya penyesalan dan taubat di dalam hati, hanyar bisa rontok noda hitam tersebut. Nah, umpama setiap menggawi dosa tadi ada noda hitam menempel. Kemudian, anu, hati ini bila sudah ditempeli oleh karat-karat dosa, hati ini menjadi keras. Maka bila hati keras, menjadikan seluruh badan akan berpaling daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gara-gara satu dosa, hati keracunan, pikiran taumpat, lalu saikungan awak cagar manggawi dosa ja. Nang akibat paling buruknya adalah bila sampai kaina hati itu kada kawa diapa-apai lagi, jaka bahasa kampung tu karas kajung. Nang baik dianggap salah, nang salah dianggap baik. Sampai kaina berhujung kepada, naudzubillah min dzalik, mati dalam keadaan husnul, eh, salah, mati dalam keadaan su'ul khatimah, tatinggal iman. Nah, ini bahaya dosa. Maka bila tatinggal iman, payan apa akibat buruknya? Bukan sekadar dilempar dalam api neraka, malahan kekal selama-lamanya dalam api neraka. Gara-gara dosa, dosa nang kada dibersihi, dosa nang kada kita urusi, kada ditaubati atasnya. Nah, makanya ada dalam sebuah hadis Nabi, al-ma'asi atau al-ma'siyatu atau adz-dzunubu, kalau lah, adz-dzunubu baridul kufri. Dosa itu adalah seperti utusan atau delegasi kekafiran. Napa maknanya tadi? Bila dosa tu makin telaten, makin rutin menggawi, bahkan kaina rasa kada papa lagi menggawi dosa nih, saking sudah hatinya rusak, kaya kada salah lagi lo mengaku, apa, melakukan kesalahan. Bahkan kaina terbalik, rasa boleh aja pulang. Nah, di saat sudah rasa boleh aja tuh, itu sudah sangkut kepada kekafiran. Naudzubillah min dzalik. Nah, bahaya banar lah, bahaya banar. Nah, jadi jauh banar tuh, berlipat-lipat, bahkan berpuluh-puluh kali lipat bahayanya racun nang bisa mematikan tubuh dibanding dosa nang bisa mematikan keimanan. Naudzubillah min dzalik. Wal ma'na, dan makna daripada syair di atas lebih luasnya, utlub ayyuhal mukallafu, tuntutlah, kerjakanlah dengan baik, cari, digawi. Ayyuhal mukallaf, wahai orang nang baligh berakal, mataban, bertaubat kepada Allah. Gawi sebaik-baiknya bertaubat itu. Hala kaunika mutalabbisan bin nadamah, dalam keadaan engkau itu meresapi, merasa akan penuh penyesalan. Ayat tahassuri wa tahazzun, menyesal dan bersedih, ala ma fataka, atas sesuatu nang sudah terlewat daripadamu, minal umri, dari umur atau usiamu, fil mukhalafat, di dalam melakukan nang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi taubat itu dicarii, arti dicari itu diusahai. Kada nang mahadang sadar-sadar saurang, kada disadari. Malahan tu lah bagus bila kita pas saurangan, apalagi tengah malam atau handak guring. Merenung-renung ai kita. Hasibu anfusakum, hitung-hitunglah keadaan diri kalian. Aku ni kira-kira kalau mati sekarang, surga kah neraka kah ya? Itu diputar-putar di pikiran ni nah, supaya menimbulkan kesadaran. Aku ni mun di dalam kubur kaina, kira-kira kuburku ini jadi taman surga kah atau jadi jurang neraka kah? Itu diputar-putar di pikiran kita, sering-sering dibulik-bulikakan supaya menimbulakan sadar diri. Kesalahan nang sudah itu kada kawa pang, kada kawa lagi, waktu kada kawa diulangi lagi, cuma dibersihkan kawa dengan bertaubat kepada Allah. Lalu kita timbul merenung, kapan lagi, kapan lagi ikam handak bebersih-bersih, wahai diriku? Kapan lagi ikam handak mahadap kepada Allah? Kapan lagi? Masa mahadang waktu tua? Sekarang aja udah tua. Menunggu apa lagi kita handak menjadi orang nang hubungan hamba, kehambaan kita kepada Allah nih, kapan lagi handak diperbaiki? Mun hubungan nang awak kita nih bah berusaha banar baik. Awak nih mun handak mandi bersih, handak sehat, paham banar kita. Pakaian handak bersih, handak rapi, handak harum, paham banar kita. Makan handak nyaman, guring handak tenang, tahu banar kita. Tapi pang nih nang hubungan lawan nang memberikan segala nang kita ingini tadi nih, pernahkah taurusi kadakah? Maka awal langkah maurusinya adalah dengan bertaubat kepada Allah, menyesali atas perbuatan-perbuatan nang salah-salah terdahulu. Nah, maka kada kehitungan salahnya kita nih, berarti taubatnya pun secara logikanya adalah dosa kita nih banyak banar. Napa tuh berarti tuh? Taubatnya dan istighfarnya pun mesti banyak banar. Penyesalan pun di hati mesti selalu ada menyesal. Jadi model kaya orang bepikiran itu bukan sakit hati memikirakan dunia. Orang-orang nang sudah nih mulai menjalani ini, nah, inya memikirakan kesalahan nang dahulu, lalu menyesali, meminta ampun lawan Allah, kada handak lagi maulangi, ya kah? Imbah itu pulang napa, seumuran kada handak lagi maulangi. Kaya orang menarik sapi, ya kah? Menarik sapi. Sapinya ni sapi nang macal, sapi nang liar. Sakali hanyar menarik satumat ditampuhnya, ya nang aku saumuran kada handak lagi menarik sapi, jar. Nah, ya tu tak. Kaitu semestinya nih. Atau ada jua ibarat sambil begayaan tu lah. Kadada jar nang menyesal tu badahulu. Jadi jar kawan ulun ada dua macam. Pertama, menarik sapi tadi. Ditampuhnya, menyesal aku badahulu jar pada sapi, ya kah? Satu. Nang kadua, menyeberangi jambatan, jambatannya jabuk. Kakawanan balum, kita badahulu. Nah, sakali bajalan, brak, tacabur, menyesal aku badahulu. Nah, itu pada sebutan lidah aja tu lah. Mun penyesalan itu pasti akan datang terlambat, tadudi daripada kesalahan. Nah, cuma batas penyesalan ini masih berlaku, Abah Okta, selama nafas masih keluar masuk, penyesalan itu masih terpakai, taubat itu masih laku, masih diterima oleh Allah. Di saat sudah stop napas kita, tek, atau hampir stop, itu sudah ditutup pintu taubat, kada laku lagi menyesal. Fir'aun, tahukah Fir'aun? Ingatkah Fir'aun? Fir'aun itu pas sebelum mati bae, kelelep di Laut Merah. Gara-gara mengejar handak mencelakai Nabi Musa dan kaum sidin. Nabi Musa dan kaum sidin ni menyeberang lautan dengan sebuah mukjizat, tongkat dijatuhakan ka pinggir laut. Pukulakan aja sekali, tebelah lautan, ya kah? Wah, di mana tongkatnya tu, jar? Nya kada tongkatnya nang harat bae, mukjizatnya nang harat. Ya kah? Nah, imbah itu napa? Karing pulang, karing anunya nih. Cukup pulang maka pian uma, mun dalam kitab tafsir Marah Labit kisah menyeberang lautan ini uma seram banar. Kaum Nabi Musa tu 12 kelompok. Saking pangarasannya kaum Nabi Musa itu, jalur tu kada hakun bersamaan. Minta ulahakan 12 jalurnya, dikabulakan Allah aja. Jadi kada nang dibayangakan nang kaya banyu karing di tangah ni, 12 lorong jadinya. Imbah itu pulang anehnya begitu handak masuk, anu jar Nabi Musa, ini kada kawa kita melihat kawan di subalah, kayapa supaya ada jendelanya, han kalakuan ne. Nang udah dalam keadaan kepepet, ayu jua Nabi Musa lah. Jadi bilang sabar banar jua Nabi Musa nih. Walaupun kalau dari kisah riwayatnya beliau tuh kereng, menyarikan sedikit, tapi penyabarnya luar biasa jua. Ya Allah, berikan ya Allah lobang-lobang supaya kaum ulun ni kawa balilihatan ke subalah-subalah. Ayu jua, kan bayangakan. Jaka saurang jurun kaitu kadada harapan tuh. Syukur-syukur kawa menyeberang kan kaitu. Dalam keadaan tapalipit ni masih macam-macam request lagi. Oh, mak. Sudah di pertengahan lautan, kisahnya nih lah. Anu, kadanya pang, handak menyeberang hanyar. Sakalinya Nabi Musa ni sebagai pimpinan, nah, inilah pimpinan yang hebat di belakang. Tarus buhan kam dulu, tarus, tarus. Nah, sidin badudi. Sakalinya Fir'aun ini mengejar dari belakang. Fir'aun mengejar di belakang bakuda. Lalu asalnya Fir'aun ni mudenya kaya dapat wangsit jua. Oh, ini kalau kita masuk ini, buhannya di subarang tertutup mati. Sudah ada timbul di pikirannya. Orang cerdas, Fir'aun cerdas. Cuma kecerdasannya kada kawa mengantarkan kepada keimanan. Kenapa? Karena kada dapat hidayah. Kada dapat bimbingan atau petunjuk dari Allah. Udah ya. Sakalinya menarik Fir'aun tadi ke kuda, jaka kita tuh mengacak rem nih. Handak kada jadi, handak maucapakan komando babulik. Kada usah kita mengejar, ini cagarnya bahaya. Datang malaikat Jibril, noh, itu kisahnya. Memakai kuda bini beh. Jibril datang bakuda bini, betina. Lalu anu ai memaraki kala Fir'aun tadi model kaya mun bahasa binatang tuh napa tuh? Nah, kaya memberi kode lawan kudanya Fir'aun. Nah, kuda Fir'aun laki jantan. Jaka bahasa kampung tuh menyingking. Weh. Napa ada kuda Fir'aun tadi, remnya kada kawa lagi dikacak, blong, menyasahi lawan kuda si malaikat Jibril tadi. Nya Allah nang mampun kahandak kaitu tuh lah. Allah nang mampun kahandak. Padahal sadar dah melihat pimpinan ini turun, pina laju pulang, napa ada pasukan di maumpati barataan, prak, turunan. Nabi Musa udah bedahulu, kaum sidin udah taka subarang sudah sebagian. Begitu Nabi Musa keluar, malaikat Jibril anu sudah, napa ada, bleng, tinggalam. Langsung mati kah karena banyu tuh kada kalo lah? Kada. Lalu nah lamas Fir'aun nih. Rupanya kada harat jua bakunyung nih lah. Tapi saharat-haratnya bakunyung di lautan nah. Napa baucap, "Ya Allah," jar apa, "aku baiman. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun, aku baiman lawan Tuhan, Tuhannya Musa dan Harun." Tapi pang sudah nah, parak banar sudah jiun di sini sudah nah, aku baiman jar, kada laku lagi. Nah, itulah. Padahal maucapakan baiman tak kada diterima lagi. Nah, itulah, "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Kah semalam hadisnya? Allah tetap mau menerima taubat seorang hamba selama belum sampai nyawanya itu di tenggorokan. Nah, ini pang nih. Makanya kita menunggu apa lagi? Apakah mahadang nang di tenggorokan tadi kah? Menyesal banar ai kita. Menyesal nang kadada akhirnya lagi. Handak menyesal di sini saat inilah. Menyesali apa? Menyesali kesalahan yang telah lalu. Lalu menyesal itu bukan hanya sekadar menyesal lalu menitisakan air mata habis, kada. Tetapi kaina menimbulakan pulang dari penyesalan itu langkah dan tahapan nang baru untuk memperbaiki diri. Dosanya dijauhi, kada pernah diulangi, kemudian mengerjakan nang disenangi, nang disuruh, nang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala aja lagi. Nah, harapannya, bah, taubat tadi kan bertahap nih, kada kawa pang kita taubat sekaligus beres. Kaina ada taulang, ulangi pulang taubat, ulangi pulang. Jangan pernah bosan bertaubat. Sampai nafsumu dan iblis bosan untuk menggoda engkau kembali kepada dosa. Nah, itu kata-kata nang sangat bijak tuh lah. Jangan engkau bosan bertaubat dan meminta ampun kepada Allah sampai nafsumu dan iblis bosan untuk menggodamu untuk kembali kepada dosa. Jangan menyerah. Harapannya taubat beres, jadi hamba nang baik, iman kuat, ketakwaan mantap, saat itu datang kematian. Nah, itu nang kita harapakan tuh, bah, itu. Maka diprogram mesti dijalani, mesti diusahai. Nah, kada kawa kita hanya mengandalkan, napa ngarannya, pingin, mengandalkan handak, tetapi kadada gerakan napa-napa. Nah. Allah. Mudahan kita diberi Allah taubat nang benar lah. Mudah-mudahan, ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Ala ma fataka minal umuri fil mukhalafat. Menyesal, bersedih atas sesuatu nang sudah banyak terlewat dari usiamu, di dalam umurmu, di apa, mengerjakan nang dilarang atau menyalahi daripada nang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, cari taubat tersebut, usahai. Wa hala kaunika muqli'an 'anidz dzambi, dan keadaanmu nang kedua mesti baampih, stop. Muqli'an tu becabut diri, stop. Sehingga napa? Seandainya segala apa-apa nang menyebabakan kita itu ada kemungkinan tabulik pulang, nang cagar mengantarkan kita kepada tabulik dosa itu, tu semuanya ditinggalakan. Pergaulannya kah? Bahkan, maaf, tempat tinggalnya kah? Atau tontonannya kah? Atau kawan kah? Atau, maaf lah, maaf, umpama gara-gara bini saurang, saurang tagawi dosa tarus. Kaya apa contohnya nah? Ayo. Bini kita, kita padahi menutup aurat, inya kada hakun. Kita handak betaubat nih, dosa kita nih. Dosa kita nih. Inya bebuka tarus, maka sambil lep ha pulang, bakukutangan umpama, uma ni lah. Kaya apa nih? Ditagur. Imbah ditagur pulang, tetap jua pisah ranjang. Pisah ranjang tetap jua tampar sabakas. Napa kaya itu, Guru, jar? Di Quran kaya itu pang, jadi ulun kada mau baubah. Wadribuhunna. Cuma memukulnya pang nang kada nang mamatii jua nih, kada nih lah. Kada kawa jua, kanapa nih, kaya apa nih caranya supaya saurang terlepas dari dosa? Ceraikan baik-baik. Kok begitu, Guru, jar? Nah, bini itu tanggung jawab laki dunia dan akhirat. Di saat bininya kada mau lagi maasi, inya manggawi dosa tarus, sudah diingatakan, mun dibiarakan ini kita kada manggawi dosa, dosanya kita tarus nang menerima. Kaya apa cara salamatnya, cara taubatnya? Tatak. Atau bahasa baharinya tabang. Nah, itu cerai nang karena taat lawan perintah Allah. Nya kebanyakan cerai ini karena kada cocok lagi, karena tahual. Itu nang kebanyakan, jarang nang kaya disebutakan nih. Bahkan kita mendangar aja gin bingung kadang-kadang, kok sampai cerai gara-gara kaitu? Justru gara-gara kaitu nang mesti cerai. Bingung nih lah, bila bingung anu ditampung aja dulu, kada usah tapi dipikirakan banar. Mun cagar batatarusan kita dapat dosa, ditagur sudah jua. Selama kita tagur tatap aja, berarti napa ta? Cagarnya inya tetap menggawi Menggawi dosa. Napa kabar selesai supaya jangan taumpat lagi? Nah, karena kada maasi ikam, karena anu, minta maaf. Kita barilaan dunia dan akhirat sampai di sini saja. Belajur kaluar aja tuh lagunya, napa tah? Anu, napa tah? Rayuan Pulau Kalapa. Ya kah? Jaka bahari tuh, pina sadih lagunya tuh. Tapi pang, supaya selamat dari dosa. Ikam ni tanggung jawabku, karena ikam kada maasi lagi, karena ikam kada menurut lawan aturan Allah, minta maaf, aku kada handak. Aku sudah banyak dosa, meliwat ikam pulang dosaku. Nah, kaya itu tuh lah. Anak pang kaya apa jar? Nah, mun anak ini makalahan am, kada kawa dicerai-cerai am. Makanya anak itu harus mulai sedini mungkin, sedini mungkin dikondisikan, han koordinasi jar lah. Kewajiban kita minimal 6 tahun, 7 tahun itu sudah mesti diarahakan. Kalau kawa, mun wahini, Pak, kalau zaman dahulu 7 tahun itu wajib disuruh sembahyang, wajib disuruh puasa, wajib disuruh menggawi nang aturan Allah kaya itu kalo lah. Kalau wahini pang, melihat keadaan serangan kepada putra-putri kita, generasi kita umat Islam, kada mahadang 7 tahun lagi, umur setahun gin diserang urang sudah. Melewati film kartun, melewati permainan, melewati HP, melewati internet, macam-macam. Kaya apa kita maimbanginya? Berarti sedini mungkin. Kalau serangan mulai luar untuk merusak generasi Islam mulai sekian bulan umurnya lahir, sudah ada umpamanya, maka semestinya kita mengambil langkah hanyar batianan sudah dididik dengan pendidikan nang baik. Jaka kawa kaya itu pang lah. Kaya apa caranya jar? Waktu bini mangidam itu sudah katuju mendengar bacaan Al-Quran, katuju membanyaki membaca salawat, katuju memandang wajah urang alim, nang kaya itu nang digawi. Artinya balum hanyar mangidam nih sudah nah diarahkan kepada nang sebaik-baiknya. Sebab serangan wahini ya Allah. Kada salang mahadang tamat sekolah dasar lagi, Pak, wahini. Kalau dahulu kan tamat sekolah dasar hanyar ada takisah-kisah macam-macam. Wahini kelas 2, kelas 3 sudah macam-macam kisahnya wahini. Saking napa? Pengaruh-pengaruh buruk daripada pergaulan-pergaulan nang merusak ni lah. Nah. Muqli'an 'anidz dzambi fil hal, berhenti daripada mengerjakan dosa fil hal, sekarang juga. In kunta mutalabbisan bihi, jika engkau masih mengerjakannya, dengan bertaubat, menyesal, stop, langsung berhenti. Jangan nunggu besok. Au aziman 'alal 'audi ilaihi, atau umpamanya engkau handak aja lagi menggawi, ada keinginan menggawi padahal sudah stop, bi an tatrukahu wa taquma fil hali, dengan bahwa engkau meninggalkan dosa tersebut dan engkau berjauh fil hali, di saat itu juga, ala ahsanil halati, atas sebaik-baik keadaan. Titik setelah. Nah, bila kita tuh masih tegawi sebuah dosa, betaubat, stoplah sudah dari dosa tersebut, jangan diulang-ulangi. Umpama pang sudah ampih, tapi ada keinginan, kadang-kadang timbul nang ngaran hati kita nih masih belum barasih, ada keinginan pulang umpama handak bapandir nang kada bagus kah, atau handak umpat malihat napa kah nang dilarang, ya kah? Lalu napa tu caranya? Lawani, capati gawi gawian nang bagus. Gawi gawian nang bagus sebagai penggantinya. Tinggalakan napa keadaan engkau nang waktu inya, waktu kapingin tadi, umpama nih lah, ungut, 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 kaganangan napakah nih handak digawi nang kada bagus, capati, ulah kegiatan. Ulah kegiatan nang positif nang bernilai pahala atau minimal nang ada manfaatnya bagi kehidupan di dunia. Nah. Wa hala kaunika, apa? Wa hala kaunika mutalabbisan bi azmin, dan pulang engkau bertaubat tadi dalam keadaan mutalabbisan bi azmin, memakai atau menggunakan sebuah tekad nang kuat, tarkadz dzambi, untuk meninggalkan dosa, fima yastaqbilu minaz zaman, di waktu-waktu nang akan datang, ila akhiri umrika, sampai akhir umurmu kada handak lagi mengulangi dosa tersebut, azman jaziman, dengan tekad nang sangat penuh kekuatan atau yakin. Wa hala kaunika mutalabbisan bi bara'ati dzimmah, dan pulang bertaubat tadi dalam keadaan engkau menggawi, menyelesaiakan urusan atau tanggungan, min kulli haqqil adami, daripada hak sesama manusia, kamalin, seperti harta, au qaudin atau qawadin lah, rasanya dua boleh dibaca, atau qawad, qisas, qaudin atau qawadin, qisas. Kita bisa umpama mun maambil harta urang kada pang, Abu Bik ai, tapi bagaya bahanu tagasut manapak ka baluku kawan, ikam nih datang di mana, jar, mantapuk. Ya kah? Kayapa tu caranya minta maafnya? Aku ni menyesal kawan ai nah, semalam manapak ikam liwar gancang. Kira-kira ikam kada senang pang nah hari ini nah. Balas aku nah. Balas. Tapak aku dengan cara nang sama atau terserah ikam. Supaya ikam rela, jangan ada kita bakakaitan. Kawannya baik hati. Ayu ja kawannya, ngaran kita bagaya tu aku maklum aja, aku rilaakan aja. Nah, selamat dah. Atau dasar inya handak mambalas, hak inya, jangan kalu pang tasinggung, uma ikam ni jar, kaya kada lawan kawan, napa mambalas, saurang pang mancatuk inya marian kaya kada lawan kawan. Nah, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam lah, ni urut contoh ini. Nabi kita maatur barisan. Jaka anu tu pas latihan perang kah, pasukan nih, atau handak berangkat perang, Nabi kita nih maatur barisan. Lalu sidin batongkat. Kalau kada salah Nabi kita tu di atas kuda kah, di atas onta kah. Lalu sidin mah anu ai batongkat, anu ni nah, rataakan, rataakan. Tacatuk kana punggung Ukasyah. Seorang sahabat namanya Ukasyah. Pas begitu tacatuk, Ukasyah ni urangnya rendah hati tapi cerdas weh. Ukasyah ngarannya. Pas begitu kana tungkat Nabi tadi, "Aduh," jar Ukasyah. Kaya urang kasakitan. Ini teknik sabujurnya lah, cuma ada tujuan nang baik di bawahnya. "Nah, kanapa?" jar Nabi. "Kana balukuk ulun, ya Rasulullah." "Nah, iya kah?" jar baginda Nabi. Turun Nabi. Nah, ini lihat lah. Supaya jangan ada kaitan lawan makhluk dosa nih. Turun langsung Nabi dari onta. "Ukasyah, aku minta maaf. Minta maaf aku." Bukan sekadar minta maaf, nah, tungkatku. Balas. Ukasyah ni cerdas urangnya, menyambut ke tungkat tadi. Artinya handak membalas sahabat-sahabat nang lain, ujar guru ulun mangisahakan, no, jar mata sudah Sayyidina Umar, uma Ukasyah kelakuan aja, Nabi handak dicatuknya. Masing-masing sampai ada nang batawar, "Ya Rasulullah," jar Sayyidina Umar, "ulun aja nang dicatuk Ukasyah, kada usah pian, ulun kada rela, kada tega ulun." Jar Nabi, "Ini urusanku pribadi lawan Ukasyah. Hak inya, inya handak mancatuk aku karena aku tadi tacatuk inya." No, napa ujar Ukasyah? Muha ni kada senyum-senyum mun ulun mengekspresikan atau membayangakan dah, pina kaya urang kasakitan tuh. "Anu, ya Rasulullah," jar, "pian mancatuk tadi, ulun kada babaju, mun ulun catuk pian, pian babaju, takurang sakitnya." Ohon. Napa Nabi di hadapan urang banyak membuka baju sidin? "Bapaling, ya Rasulullah." Bapaling Nabi, nah. Dasar siap untuk dicatuk. Napa sakalinya? Tacatuk kah? Kadanya, bubungul Ukasyah mancatuk Rasulullah. Diragap sidin punggung baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga bersentuhanlah kulit badan Ukasyah, dengan punggung baginda Nabi, dan mulutnya nang mulia dan hidungnya nang apa, Ukasyah ini mencium khatamun nubuwah, nang tulisan tanda kenabian di antara dua balikat baginda Nabi itu nang diuntingnya oleh Ukasyah dengan cara bateknik tadi. Kayak itu kisahnya. Ini akalan, tapi akalan nang baik ya kan. Nabi tahu ai kalo lah. Nabi tu tahu ai, cuma artinya kaini caranya nah, bila kita ada salah, jangan menutup-nutupi kesalahan saurang walaupun kada sengaja. Kayapa haknya aturan Allah kaya itu dilaksanakan. Tungkat dijurung, balukuk dilepas baju sudah, bepaling. Artinya, "Ya Rasulullah," jar Ukasyah, "kada bakal ulun memukul pian, tetapi ulun handak mencium punggung pian nang ada khatamun nubuwahnya dan melihat langsung." Nah, ini Sayyidina Ukasyah lah, hebat orangnya, masya Allah. Nah, cuma nang kita garis bawahi, napa ta, kesalahan tadi. Nah, kesalahan mencatuk urang kah atau napa umpama, itu nang kawat tadi dibalas tu lah, jaka bahasa tu qisas kalo lah, qisas. Bila membunuh urang Islam, balasannya Allah maatur dibunuh jua. Bila kada dilakukan bunuh atau keluarga nang urang nang terbunuh itu sudah merelaakan, bila balum direlaakan atau balum dilakukan kawat tadi, apa ngarannya, hukum qisas, maka balum diampuni Allah kita nang melakukan pembunuhan tersebut. Naudzubillah min dzalik. Nah. Ai maksudnya idza ta'allaqa bit taibi, apabila ada hubungan bagi orang nang bertaubat itu haqqul adamiyyi, hak terhadap sesama manusia, dosa lah, dosa kepada manusia, usyturita, maka disyaratkanlah tabri'atuhu, untuk memberesakannya, melulusakan, artinya memberesakan dosa tersebut. Umpama harta bakas taambil, gantii. Umpama napa tadi, bakas tasakiti, disuruh balas lawan orangnya. Umpama bakas tasambati, napa, minta maaf kita. Nah, wadzalika, dan yang demikian itu nang syarat keempat ini lima rawa Muslimun anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Ke situ dulu lah. Masya Allah, panjang pembicaraan taubat ni nya, sebab napa? Langkah utama, langkah pamulaan nih. Nah, ini Pak, nah, sekadar penutup dulu lah. Nang belajarnya nih, belajar kaini nih, hukumnya sama lawan belajar sembahyang, sama lawan belajar puasa. Sebab ini kewajiban kita. Betaubat ini wajib. Sembahyang pang, baudu pang wajib. Belajar sifat 20 pang wajib. Nang kaini nah, nang ngaran wajib tu artinya bila kita balik berakal, imbah itu pulang ada, apa ngarannya, ada haja kesempatan, luangakan waktu untuk menunaiakan kewajiban kita. Kita ini pasti akan berangkat. Kalau orang handak ibadah haji, handak ibadah umrah, wajib belajar haji, wajib belajar umrah. Kita ini cagar mati, maka wajib belajar taubat dan apa-apa nang cagar menyelamatakan kita menyongsong atau menghadapi kematian dan nang setelah kematian. Mudah-mudahanlah Allah selalu memberi kita istiqamah di dalam menuntut ilmu nang wajib ini nah, dan mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita kawa mengamalakannya, memberikan kepada kita taubat yang nasuha, dan mudah-mudahan Allah mengampuni dosa-dosa dan kesalahan kita nang sangat banyak. Mudah-mudahan Allah menutup hati kita jangan terulang-ulang lagi mengerjakan dosa, dan mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita penjagaan diri daripada mengerjakan dosa, khususnya putra-putri kita, ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Anak cucu kita mudah-mudahan dijaga Allah daripada segala keburukan-keburukan, nang terjadi di zaman-zaman wahini atau di zaman yang akan datang. Mudah-mudahan mereka dijaga oleh Allah, dilindungi Allah sebagaimana Allah melindungi hamba-hambanya yang salihin. Amin, Allahumma amin. Ala dzalikan niyat wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. Wahsyurna ya Allah fi zumratin nabiyyin was siddiqin was syuhada was salihin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma antas salam, minkas salam. Wa ilaika ya'udus salam, fa hayyina rabbana bissalam, wa adkhilna jannah daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka taubatan linatuba biha ilaik. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina, rahmatuka arja indana min a'malina. Ya Karim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Salah khilaf minta ampun maaf, mohon doa dari pian barataan. Taqabbalallahu minkum.